Deluxe set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Okay, here we go. Mark to the dance floor. Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart, go to bed. Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Okay. Ooh. Get the Simpsons game for your NES from Acclaim. The Power Glove for your NES. Now you and the games are one. The Power Glove. Everything else is child's play. Master Higgins is back in Adventure Island 2. This time, he's not alone in his quest to save his beloved. Various prehistoric friends will help Higgins defeat his fiendish foes. Adventure Island 2, the premier action-adventure game. By Hudson Soft. Crystallis, new from SNK. For play on the Nintendo Entertainment System. Are you up to the challenge? The challenge is Metroid. The power is Nintendo. Defend the planet Xephus against the evil Mother Brain. It's survival or destruction. Do battle or die. Metroid only from Nintendo. Play Rad Racer. Play with power.
Croeso i'r stream. Heddiw, wel, wnaeth Kieran dweud bod DuckTales 1 yn dda ar NES. A o'n i wedi chwarae DuckTales 2 a gorffen y gêm. Felly, o'n i'n meddwl, well, actually, na I cael look a trio cael go ar DuckTales 1 heddiw. A os oes amser, na I swapio i gêm arall ar Game Boy. Falle nawn ni'n mynd i Donkey Kong Land 2 ar y Game Boy. Achos fi'n obsessed gyda Donkey Kong Country. Felly mae Donkey Kong Land 2 fel fersiwn Game Boy o Donkey Kong Country 2. Felly gawn ni weld sut mae hwnna'n chwarae. Yeah. Dechrau wythnos arall. Hei, shwmai Josh. Sut mae'r hwyl? Gobeithio ti'n un dda. Barod am wythnos cyffroes arall o waith. Yay! Gwaith. Okay, so na I just dechrau fi gwedi. So na I trio neud rhyw fath o fel speedrun. Gawn ni weld. Felly, fi wedi bod yn ymarfer y gêm yma ar just y Game Boy. Wel, y Game Boy sydd â fi. Felly, gobeithio nawn ni cael run cyflawn o'r gêm yma. Damn. Felly, yeah. O'n i'n fan mawr o DuckTales yn tyfu fyny. Iawn, diolch boi, y Caren brysur wythnos yma, beth am ti, brysur. Just mynd yn fwy a fwy prysur trwy'r amser. Ond, methu cwyno. Bwysig bod ni ddim yn cwyno. Achos mae wastad pobl sy'n gwell off a llai ffodus, felly pwysig I fod yn hapus gyda beth sy'n dod I ni a neud y mwyaf o bob sefyllfa. Felly, os fi'n anwybyddu lot o'r cyst, be fi wedi dysgu am fersiwn yma o'r gêm, does na ddim siop. Felly, heb siop, sdim lot o fantais cael yr holl bocsys. Ar wahân I os ti wedi colli bach o'r bywyd ti, mae rai yn nhw sydd fel cacen, sy'n rhoi mwy o bywyd, wel, mae'n rhoi'r bywyd nôl I ti. Ond sdim point, really. Poeni'n o'r model. Damia. Felly, Na, ochr na. Gawn ni weld. So fi'n gallu neud hwn yn eitha cyflym, bydd hwnna'n eitha cool. Achos fi ddim, meddwl o fy hun o fel rhyw fath o speedrunner. Ond, mae chwarae gemau Game Boy sydd yn gemau lot llai. Falle bydd ddim posib neud hynny. Dyna'r boss cynta nawr. Rhyw fath o Yeti neu Bigfoot. Sut ydy'r sign yn okay, Josh? O ran y lefelau mic gymharu gyda'r lefel cerddoriaeth y gêm. Neu oes angen addasu fe tipyn bach. Sdim ots os mae jyst gael fi gwybod. Right, so nawr fi di wneud Himalayas, na I wneud lleiad. Wyt ti'n adnabod cerddoriaeth yma? Mae fe o gêm adnabyddus arall. Oh my gosh. Mae'r colour palette
ar y Super Game Boy yn wahanol i'r palette ar Game Boy sydd â fi. Mae'n edrych yn cool gyda'r bro. Dwi'n clywed ti'n iawn fath troi sŵn y game lawr. Diolch. Ti'n o'n well? Roi y cwbl eiliadau. Achos oedd y desktop audio lan. Neu ydy'n un fath o beth. Gwell i fi siarad dipyn bach te, neu ti ddim yn mynd i gwybod os mae fe'n iawn i beidio. Okay. Lot well. Okay, good. Beth yw e? Mae angen i'r desktop audio bod ar i'r pop-ups os mae rhywun yn tanysgrifio neu fel y holl things yna sy'n gallu popio fyny. Felly, mae fe'n rhoi'r cynnig i chi symud, mynd nôl ar yr awyren, felly fi ddim angen hwnna right now. Fi'n nawr wybyddu roi'r things achos it's dim lot o pwynt. Beth am nawr? Cerddoriaeth y gêm, meddwl fi wedi mynd. Dwi'n adnabod rhywsut. Sori neges ein hefyd yn dod trwy ddo araf ochr fi. Lol. Mae bot yn stopio rai o'r negeseuon weithiau. Felly. Beth am nawr? Ti'n gallu clywed y sain nawr? Mae cerddoriaeth yma mor dda, fi ddim eisiau chi colli allan. Gael fi gwybod. Angen mynd nôl. Mae fi cofio nawr ble mae'r remote yna. Dim well nawr, Josh? Right. There. Legend of Zelda mae'r gêm yma os ydych chi ddim yn gwybod. Un o'n nhw ddim yn gwybod pa un. O'n i ddim wir di chwarae fe lot, so... draw fan hyn. Okay. Dyma ni. Allwedd i'r UFO. Nawr fi'n gallu mynd draw. O na. O, mae 'na bit arall fan hyn. I'r dde fi'n credu. Dyna ni.
Ydy'r sain y cerddoriaeth yn dod trwy nawr, Josh? Neu ddim? Dyma ni. Ni'n agos nawr. Yn amazing. Ni'n gallu goffin hwn heb marw unwaith, ond mae hwn yn anhybygol iawn. Wir yn sori, mae'n cysi alwad rhywun a ti wedi gofyn I fi rhywbeth dydyn ni heb glywed lol. Oce. O'n I jyst yn dweud ydy y lefel y sain yn oce o ran cerddoriaeth y gêm. Dyna gyd. Nôl I wylio nawr. Achos mae cerddoriaeth y gêm yma'n dda, fi jyst eisiau checio bod y sain yn iawn. Sy'n well? Nid i'n rhy uchel nawr. Be ti'n meddwl? Fiela... Oce. I suppose mae fe'n defnyddiol os chi eisiau curo fel sgôr ffrind gyda'r arian. Ond ar wahân i'r... Wy! Gad i'r gwen yn munud gynta. Beth? Dyna'n ofnadwy. Gwasgu fyny. Dyna'n gret yna. Dal hyderus ddo. Come on. Amdani. Gwasgu fyny nawr. Yay! Wedi gweithio tro yna. So fi'n gwybod unwaith fi'n gweld y rhwyadau yna, fi'n eitha agos i'r diwedd. Dim byd diddorol mewn fan'na. Draw fan hyn. Draw fan hyn. O, dyma'r boss.
Felly Josh, dyma falle gêm gallwn ni edrych i gyfeithio. Achos dim lot o text, ond yn dal eitha cool. Rhywbryd. Right, so mae rhaid i mi mewn i'r drych hyd yna bod eich benes meddwl byddai llai debygol. Fi'n credu mae'r gemau Disney yn rai eitha hwyl achos mae pawb yn nabod Disney. So, fe'n dda i wneud e. Oedd Kieran wedi dweud mae fe'n eitha tebyg o ran ffordd ti'n gallu wneud e hefyd. Felly... falle yr un nesaf. Ysbryd. Fe wastad un punch yna, mae bron fel dau. Dwi'n gyda opsiwn i just cymryd e. Mae hwnna'n ffain achos mae'n uwchben. Ond, dia. Mae'n oce. Dyna ni. 2 ar ôl nawr. Actually 3 achos chi angen mynd nôl a curo'r boss eto. Felly African Mines, gwylio hwnna. Ti angen allwedd i mynd mewn, mae fe'n Transylvania. So mynd i chi nôl i ble chi just wedi curo. Mynd trwy'r drych yma. A mae fyna. Dyna'r allwedd. A ni'n gallu mynd nôl. Yna agor fyna. Right. Lawr fan hyn. Fan hyn. Dyma lefel fi ddim yn hoffi o ran amseru. Gweld y things yna, ti angen amseru fe'n perffaith. Okay. 2, 3, 4, 5. Gweld? So, really canolbwyntio fan hyn. So, os dwi eisiau siawns o giro y lefel yma. Mae yna trick iddo fe, ond so fe'n hawdd achos ti angen bod right ar bwys ochr yr ochr. Right ar diwedd yr ochr hyd yn oed. Damn. Rhan o fi'n meddwl dylwn ni falle trio wneud hwn. Like literally sgen i ddim bywyd arall felly. O'r pwysau ymlaen nawr. Mae gyd lawr i'r bit yma.
Right. Ddim di llwyddo o gwbl. Ond tro yma, fi'n mynd i trio wneud hwn gynta mas o ffordd. So, fi'n fwy hyderus gyda gweddill y lefelau. So, os ni'n gallu mynd a wneud hwn. Nawr, fi bendant ddim yn mynd i wneud Donkey Kong 2. Oh my gosh, mae hwn ddim yn dda o gwbl. Mae'n bod yn ofalus. Mae'n lwcus. Oh. Okay. Fi jyst yn gwybod os fi'n gallu cael hwn mas o ffordd, fi'n eitha derys gyda gweddill y lefelau. Felly, yn seicolegol, Rabbit. Oh! Oh dear. Wel, fi jyst angen fwy o... Okay. Literally, dim ond y bit yna. Fi'n ffeindio fe'n anodd. Dyma'r un, Josh. Dyma'r un. Dyma'r un. Come on. Come on.
Dressor. Ti'n meddwl hwnna te am Sbaen, Josh? Oedd dy fi gwyliau wedi bwcio i Alicante. So roed fi cancel hwnna. Sy'n rwystredig iawn. Ond, ie, I suppose. Gall lot waith digwydd. So, ie. Siwmai, Kieran. Ni wedi gwrando I cynnig ti o bod y gêm yma yn dda. So, ni mi trio fe allan heddiw. Bydd ti'n iawn am y cerddoriaeth yn y gêm yma. Gêm ei Disney. Ie, fi'n credu mae fe pretty much yr un peth. NES, mae lot o ports o'r NES syth i'r Game Boy. Yikes. Oh no. Right, put it driving in. Hey, allwedd. So mae'r allwedd yma yn agor drws i'r controller sydd yn gael chi hedfan y UFO. Dyna yw syniad. Ddim ffordd yma dda. Bellach lawr. Fan hyn. Ie, dyna'r allwedd. Hwna ddim allwedd, mae fe'n blaster. Mae fel cymeriad yn gallu blastio trwy y wal. Haha. O, angen hwnna. Ydych dim mwy dy fi. Actually, mae mwy draw fan hyn. Nag oes. Na, fi'n meddwl am beth arall. Haha. Yeah. Fi'n cytuno. Mae'r can yma'n awesome. Na I check o fersiwn yna mas nawr. Right. Wee, bwyd.
Felly nawr ydyn ni popeth ni angen. Ni'n dweud wrth Josh, nid dyma lefel fi'n casau, ond y lefel lle mae pethau yn neidio allan o'r dŵr a ti angen amseru fe. O, mae hwnna'n dal fi allan gymaint. Okay, so dwi'n mynd lawr na. Dyma ni, boss. Dechreu'r gwael o hwnna. Right. Na, fi'n siŵr fod yn mynd i Abertawe neu rhywle agos nawr yn lle mynd i Alicante, ond ie. Cneuon Disney hapus, ti methu curo fe. Fel, y bywyd ti falle, beth bynnag sy'n digwydd, cerddoriaeth yma. Yay! Hooray! Popeth yn iawn. Mae Daffy Duck ar y ces. Na ddim Daffy, DuckTales. Scrooge. Scrooge McDuck. Unwaith fi'n gweld y pelican na, fi'n gwybod fi'n dod i'r nagos i'r boss level sy'n gret. Dyma ni. Whoosh. Un arall. Okay. So African Mines I fi yw'r lefel fwyaf anodd. Sa'n gwybod os ti'n cofio fe. Kieran. Ond, ie, mae yna un bit lle mae fel, yn edrych fel rhyw fath o chwaraewyr ffwtbol Americanaidd yn neidio allan o'r dŵr. Ti angen amseru'r naid yna i'r modfedd. Neu ti'n cwmpo mewn. O na, fi angen mynd ar hwnna. Okay, neu cael fy brifo gan y boi yma. Nawr mynd fyna.
O, fi ddim angen mynd fan'na. Okay. Mae'r ysbrydion yn dod nawr. Un arall. Dyma ni. Fer... O, hi. Mae wastad yn cael y bit yna. Yn ffain pan mae'n mynd uchel. Oh gosh. Fine. Felly, dyna ni. So, mae hyn yn ffynnu. Chi angen mynd nôl i Transylvania i cael yr allwedd. Un o'r things yna. Yay! Da iawn! Hooray! So nôl fan hyn nawr. Dyma'r lefel. Lefel olaf. I fe wneud a lefel fi'n casau oherwydd yr amser i just y un bit yma. Fi'n ffain gyda popeth arall ond just yr un bit yma. A so fe hyd yn oed yn boss level, mae just bit yng nghanol y game sy'n neud yn fwy rwystredig. See, y bit yma nawr. Neidio mas. Fi literally angen fi just gormeddwl e wedyn. Casau e. Fi gallu neidio tric o fe mewn i. Yes. Mae un arall. Just yn gasau e. Dwi'n gwybod, mae just rhywbeth amdano fe. Yes. So nawr, fi ddim yn poeni, fi'n hyderus, fi'n gallu gorffen y game heb unrhyw problem. Mae just y bit yna. Fi'n casau. Sy'n rubbish achos so fe'n bit special. So fe'n cofio nawr. Right. A neidio mas o'r cart yma. Ridiculous, yn dyw e? Ond bits fel yna sy'n dal fi allan. Bit yma'n random. Beth yw hwnna am, Wi, bywyd arall sy'n help. O hwnna'n rhoi hyder i fi mynd mewn i'r bit olaf. Lan fan hyn. Ydy lan fan hyn?
Siwr o fod. Ie, dyna ni. Mae'r boi yma'n troi mewn i bêl. Right, so fi wedi wneud pob byd gwahanol. O land clear. Felly, fel yw'r ail un, mae fi'n mynd i gofyn fi, haha, ti eisiau trysorau dewch fan hyn, kind of thing. So fi'n credu fi angen mynd i'r lle boss. Fi'n cymryd y... O, oedd hwnna'n logis. Fi'n rhaid i fi. Lawr fan hyn nawr. Bit o sbrydion. Come on. Dyna ni. Ti'n bach fel Darkwing Duck yn dweud? Yes. Dracula, ond ddim fi. Fi'n mynd i dal e. Yay! O, edrych. O, mwyaf... Gyda mwyaf arian yn y byd. Mae hwn proper Disney nawr. Darllen hwn. O, methu neud e heb ddech chi. Fi really yw'r person fwyaf cyfoethog yn y byd. Cofiwch tanysgrifio, Kieran. Fi beth yn dweud hyn, actually, mae'n funny. Yeah, so... Hapus fi... So, DuckTales 1 wedi gorffen fan'na. Mae tua 10 munud ar ôl. So, dyna oedd DuckTales 1, nid DuckTales 1 a 2. Wei, diolch yn fawr, Kieran. Pa mae'r thing ddim wedi popio fyny? I'm sick. Falle mae jyst nawr. O, hwnna'n un hen dyna pan. So, Kieran, pan mae Lurkbox, dyle fe wedi wneud rhywbeth yna. Be na'n neud, diolch Kieran am tanysgrifio. Be ni'n mynd i neud nawr yw trio gêm gwahanol. So, fi'n mynd i cymryd hwn off tu ôl i fi, just i trio fe mas. A fi'n mynd i roi just i chi gael gwybod. Image
Fi ddim werth e am fel amser fi wedi wneud, ond tough. So, dyma ni. So, ni'n symud hwnna. So, dyna'r gêm. Nesaf. Mi trio heddiw. So, wneud synwyr, so fi'n troi off, troi nôl ar. Okay. Wow, ma' hwnna'n amazing, actually. 4 mis, mae 5 mis ni wedi bod yn y lockdown yma, sydd yn scary feddwl. Mae just yn rwystredig. Ond diolch, Kieran, am tanysgrifio. 4 mis, mae hwnna'n gwych. So, fi'n mynd. Os mae'n galw fi. So, donkey, so ti'n gallu gweld y gwahaniaeth. So, o donkey, basically, mae hwn fel port llai o faint o Donkey Kong Country 2. So, gawn ni weld beth chi'n credu o hwn. Gyntaf, chi eisiau bach o sŵn, so fi angen roi'ch sŵn ar. Dyma ni. Edrych ar hwnna. Ond mae hwnna nawr ar Game Boy. You know, trwy Super Game Boy yn amlwg. Hwnna'n eitha cool. Well, just fi falle. Na fe. Hwnna'n cool. Ti ddim yn cael hwnna ar Game Boy arferol, ond dim ond trwy'r Super Game Boy mae'r bananas yn dod ar. Hwnna'n cool. That's syml, ond like it. Mae'n sioc I ti, os ti ddim yn disgwyl e. Dyna'r ffordd o hero Donkey Kong Country 2 fel, obviously mae ddim yn union, ond mae'n, workaround fi. Dechreu'r gwych, yay! Right. Na'r fi wedi dod dros y cyffro, actually, y bananas. Amser canolbwyntio nawr. Dyna fe. Right, dyna beth ni eisiau. Bywyd. Dyna ni. Fi'n impressed sut maen nhw'n
cadw fel yr un caneuon ar un soundtrack. Felly... Ooh. Ooh. Aha! Rydw i'n chwilio am barel arall. Ti'n fyny? Ah, right, but in off. Mae text fan hyn ar y chat box bach yn hynny'r o na sorry, o'n i jyst wedi mynd i nôl diod achos o'ch chi di weld achos o'ch chi gyd wedi redeemo hydrate chi felly so yeah dyna pam es i dyn ni wedi paratoi a cael diod cyn dod ond nes i ddim Yn gwario 14 pwynt fi rwsyd. Wow. Cool. Oh! Ah! Syniad da, Josh. Life is like an airplane here in Duckburg. Ah, wrong game. Yeah, o'n i just wedi gorffen Duckburg, DuckTales 1. So o'n i just yn cael go ar Donkey Kong Land 2. Sef, fel ported version o Donkey Kong Country 2 o'r SNES. So sorry, rhaid chi gwylio fe nôl. Okay. Duckburg. DuckTales. Woo. Do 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 do. Woo. Hey, diolch. Ie?
Newydd wedi deffro. Oh, cool. Beth yw'r amser gyda ti, Douglas Adams? Beth yw'r amser yn Duckburg? A ble ti'n byw, Douglas Adams? Oh, mae'n gynnar. 10 munud i 8 y bore. Waw. Ma' hwnna'n gynnar. Wel, diolch am ymuno mor gynnar. Nes I ddim marw fan'na. Oh my gosh. Os ti'n cwmpo, mae'n ffynnu pam hwnna'n digwydd. Ffynnu. Sut nes I? Cwmpo holl ffordd fan'na. Mae'n cofio lle ar ni. Dal yn cwmpan. Colli'n yr un darna. Right. Come on. Silly. Ah, Milwaukee. Wow. Oh, gwych. Hwnna mor cool. Wel, lot gwell na Duckburg. Milwaukee. Beth yw'r peth mawr yn fel chwaraeon yn Milwaukee? Fe ffwtbol Americanaidd neu pêl-fasged falle? What? Right, come on. Right. Right. Arbed. Yep. Oh, they're not in lockers.
chi ddim yn anwybyddu, fi jyst yn canolbwyntio. Fi methu edrych i ffwrdd o sgrin am eiliad! Just nawr, anyway. Aha! Cario'r hwn gyda fi. Yay! Oh, cool. Good. Does fi'n... O, fi angen ysgoio. Okay. Unwaith eto. Sut fi'n ysgoio? Ah. Let's see. Yeah, dyna ni. Phew. Oof. Ooh, copy. Sy'n gallu saethu. O. Saethu trwy'r amser gyda y boi yma.
dda gyda fe. Wah. Bonus. Ah! Good. Fail. Mae'n anodd i weld beth sy'n digwydd yn fy marn i. Ie, mae'n llai clir, bendant. Credu mae chwarae ar y Super Nintendo yn well. Na, chwarae ar Game Boy. Os ti'n mynd i dewis rhwng y ddau, yn amlwg chi'n mynd i mynd am yr un gyda graphics gwell. Wel, yn sefyllfa yma, ie. Canolbwyntio, please. Hei, jyst meddwl, ti'n credu bod e'n anodd i gweld? Dychmyga chwarae ar y Game Boy, fel original Game Boy. Fe hyd yn oed yn anodda. Fi jyst wedi wneud y lefel yma, neu ydy jyst yn edrych yn debyg? Oh, Analog Pocket! Oh my gosh, yeah! Announcement though, ni ddim yn gwybod pryd... Yeah, bydd hwnna'n amazing. Falle bod yn y thing NES yna though. Fi yn gobeithio mae yna Analog Pocket. Byddai ni wrth fy modd yn cael gafel ar hwnna. Fi'n credu fi wedi gwneud mistake fan hynna, jyst wneud yr un lefel dwywaith sy'n hollol stupid. Yeah. Good, achos o'n i ddim eisiau Hothead Hop. O, dyna'r lefel ni eisiau. Right, dwi'n mynd i gael lefel yna am heddiw, a na i gweld chi fory. Ok, iawn. Pob hwyl, diolch am wylio, a byddai ni nôl fory. Wel, mae cyfarfodydd eraill gyda fi fory, so fi'n yn siŵr pa amser, ond rhywbryd fory. Ok, pob hwyl, ta-ra.